Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu kami keng Cabo Santo kanini, pagmasusyan mi ning kebaitan na ning mumunang diling apu, i Elijah. Nya, e ku balu mayakit ya keni itang kayang kutkutan. Penyali reng metung koronang sampaga reng pengari na. Ketang banda keta ating mangutkut. E maglibing ne, mangutkut. Makanyan man. Iti ing kekatamung ka-189 a pamanyubuk. Pag-umpisan ku ne. Nakapali keni. Actually, masanting ing weather, e. Ing mumunang dili, turumpu. Turumpu, turumpu, o kaya trumpu. Tegalugan ya. Atin yang mas manayun a katulid ini keng Kapampangan. Yang malati ku, memialung kung turumpu, anak, anu. Ing kadua, sermonan, sermonan. Tegalugan ya naman, atin yang mas manayun a katulid ini keng Kapampangan. Katuki na, kasuy. Amanyaman la retang kasuy, masasali king Tagaytay, anak, anu, deng kasuy. Tegalugan ya ini. Atin yang amanu keng Kapampangan ing kasuy. Lalagyan, ing lalagyan, tegalugan ya naman, ne? Balu ing katulid na keng Kapampangan. Ing kalima, magimay. Saupan meng magimay ketang asan ning wali mu pa, bayang e maduya, anak, anu. Magimay, tegalugan ya. Atin yang mas manayun a katulid ini keng Kapampangan. Ing kanam, muta. Laku, manimu ka ba, milaku ing muta keng mata mu, anak, anu. Tegalugan ya yan. Balu ya ing katulid na keng Kapampangan. Ing kapitu, miwas. Ing miwas, tegalugan ya. Miwas ka keng nanumang bisyu, baka sale sa bie, anak, anu. Ing tauling dili, kawalu, palayok. Ala nang tutun keng palayok ngeni, anak, anu. Ing palayok, tegalugan ya. Atin yang mas manayun a katulid ini keng Kapampangan. Deta namu, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Ne? Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e ta la panagalugan. Gisingan taya ing karelang pangakapampangan. Ne? Deta namu, dakal a salamat. Luid tamu ngan.